bapak-bapak, ibu-ibu yang hadir dalam rangka upacara perkawinan anak saya, marilah kita nikmati berhubung hidangan sudah siap. Magerudugan nyemak piring. Sing ada orang berhubung hidangan sudah céléng. Nyaknya cara munyin cainé, amongkén ja melahné pasti ada jelékné. Bener. Amongkén ja jelékné pasti ada melahné. Bener, ci masih liwatan ada timpal. Itu hasilnya, Bang. Jangan cang ngorin bercermin menghimbau kén cai. Pang bisa nyuluhin déwék. Yén nyelékan timpal pas terlalu mereka menang. Jelék, jangan ci nepukin. Bener. Melah ciné, cang nepukin jelék. Otomatis terbalik. Timbal balik, jelék cai cang nawang. Ci ngakui ban ci paling melah. Jelék cang kéto cai nawang. Cang bisa masih orang paling melah. Berpikir secara manusiawi dong. Dan tidak-tidak adem. Ya ngomong, ya ngajakin. Cuman biasa nih. Wih, uyut di bencingan. Sing tawang ranu mukolam. Lén kén bojog itu ngajak I Pétruk. Artinya, Lan! Cai Pétruk. Ngawag-ngawag ci kaku-kaku. Ci ngawag-ngawag ngomong sih. Ini ngajak ci Pétruk. Men ci yang ngomong. Cai Dolar. Cai Yudana. Eh, sakit gedé ci. Lar, lar, ada gitu aneh sini dia. Man jani sing ada nak getap. Makejang wanén. Adi bani kéto. Wagung kasar, masyarakat kasar. Men kéngkén jani kén cai, Lar? Yén patutné Palungguh Cokor Déwa kén titiang, Wayan, Wayan Pasek Dolar. Wéh, menghargai timpal. Ijang kanti songjit ya. Mula saja. Wayan, Wayan Pasek Dolar. Tiang Ratu. Oleh. Isi Ratu. Nyoman, Nyoman Pétruk. Ih, tiang Ratu. Mai jeman. Ngoyong céléng. Muji magaéné. Sing dadi kalang ya ngomong. Kalang. Apa né nang karena? Au. Iya, asal ngelah mangin-mangin tuh. Apa né? Rezeki sing dadi ben ngelidin aja. Nah, mula gitu. Apa masih sing, masih ngelidin rezeki kéné, rezekin cang. Sing ora ngedum kan Wagung.